Honorable George Chaponda amene ali wamkulu otsutsa mu parliament kuchokera kuja ku chipani cha DPP. Iwo ati kuti chipani cha MCP chikutikankhira chikutibwezeretsa ku masiku amidima, komanso kuba, komanso katangale, komanso akupanga suppress ma demonstrations, akukhanga kuti kuwapondereza mademo kuti asamachitike, anthu akuwaphera ufulu anthu omacha, komanso akuwaphera ufulu wa anthu amene amayankhula zakukhosi. George Chaponda ayankhula zinthu zambiri kwambiri zodzudzula boma la MCP, ndipo anena kuti boma la MCP ndithu litibwezeretsa kumbuyo kwenikweni and likuphwasulaso zinthu zimene ifeyo takhala zimene iwowo akhala atapanga mboma. Anyway, awo ndi izo ndi zimene iwowo analemba pa Facebook page yawo. Komano pana zabwano tsopano mneneri wa chipani tsopano Moses Kunkuyu amene ayankha kuti akuti zimene akuyankhula George Chaponda nzopanda mutu komanso nzabwerera, chifukwa cheno kuti ngati mbomamo ngati dziko mano muli mavuto onsewo anachitika kamba ka boma lawo limene la DPP lomwe lapita. Akuluakulu, imeneyo ndiye nkhani imene ilipo pa kadali pano. Thank you so much guys. Malawian Cameras.